Halo kawan-kawan, hari ini kita akan bagikan tutorial bagaimana cara menyembuhkan ayam yang ngorok sampai berlendir kawan. Pertama kita korok dulu dengan air hangat, lalu kedua kita korok pakai ini lur. Ini ada 3 bagian yang harus kita korok, 3 bagian lur. Pertama di bagian rongga, kedua di rahang bagian atas kawan, dan yang ketiga di bagian hidung kawan. Ini harus kita korok juga ini. Lakukan secara rutin, jamin sembuh kawan. Cuma pakai GBU. Kalau minyak kayu putih nggak mempan.